Mankë, ku tiɛŋkë paanduön, ka na ya rou ke yen ke baai ciëën, ë ya siasa, ku ke ciëën baai. Na nɛn kë cï wääc ë siasa yic, ke pälkë siasa bï këde la kuany cök pinyde. Kë ye siasa lueel kën, aye siasa lueel ë no permanent friend and no permanent enemy. Ye lueel ke ye yï kënë. So don't be surprised na nɛn awäny cï rɔt looi wala jam cï rɔt looi ke jam ë siasa. Kï duɔl aŋalam thïn ku lueel baai ë riääk. Duɔl aŋalam thïn ku baai ë naŋ tɔŋ. Acïn tɔŋ. Nhiaar ke siasa cakë lɔ̈k. Ye kë yïn wënde cï kööl yïn cï wën raan ë siasa la yök ŋuɔc abɛ̈n mënë, ku le ke wëër piɛth. Ee wëër cï pïu nyin daak, yen ka ye siasa mac thïn, ku yen ka ye dep thïn. Yen pɛ̈l keek ke kɔc ë siasa mei ke cakë mei ke pïu rɛc ken ke yiic, ku rɛ̈ɛ̈r ke la calak. Kë buk lɛ̈k wek ëka, ciɛɛŋ de baai de paan Bor ë nɔm dït, ka ye nɔm diäk, në ciɛɛŋ de akuma ke nɔm diäk, na ye ciɛɛŋ de ke wɔ ye culturally wala traditionally ke wɔ ye nɔm dït. Ë Gɔ̈k, ë Athɔ̈ɔ̈c, ë Tuic, ë Nyarweŋ, ë Ɣɔl. Na ye ciɛɛŋ de akuma, kuɔ̈m de akuma, ke Bor South County, Twic East County, ku Duk County. Wɔ ka wɔ ka ke paan töŋ jɔl paan Bor. Acïn kɔc kɛ̈ɛ̈r thïn, ku acïn wël aya cï ke lueel ke thïn. Yen wek jäny ke mïth, cakë baai la nip, ku cakë baai bï ciëën, bï cïn pɛɛi cieŋ yen. Wël yen ba thɔ̈n wek ëka, cakë baai la lou, lan wek, wek aya jany, wek aya door, na ca ŋɛɛr bul ë yupic. Ku diëër ka piɛŋde, ke wek kɛɛc thïn, ku luɛlkë wäc abul piɛth ca yök, ku bul arac kɔ̈k lɔ thïn. Aya lueel pan Bor amuk nhial wecin, cï man yen wun cï wɔ jam wɔdhie cï raan ë jam, ye paan apɛ̈l wei. Paan cieŋ në kɔc ke yen të wën, ee cieŋ, agut cä thɛɛn rin ke wun ku wäär ku jɔ.